Imayna llaqta masi, imayna kawsankichis, chimparimuychis kanalman, noqapis watiman kutimuni kanalman. Qankuna yachankichisña noqa kay España llaqtamanta parlamusaykichis, noqaypa sutiy Maki. Kunan qhawarikusun kay Leo Rosasta nisqa, pay takenqa Ya no vives en mí nisqata. Pay rerqa Mexicoman, uj concurso karqa La Voz México. Chayman rerqa, imarayku chayman rin? Chayman rerqa concurso porque llaqtanchispi ma chhika apoyo kanchu artistasninchispaq. Entonces pay ganay munaspa, demostray munaspa sumaq takin chayraykus rin chay chhika jaruman. Entonces chayman kutirimuqtin recién tukuypis ari entrevistanku tukuy ima. Entonces ni ima ganaqtin ni ima apoyo qonkuchu, ma jinachu kanan tiyan. Noqanchis apoyananchis tiyan artistanchis, chayrayku kayta Leo Rosastapis apamusani qhawarikunanchispaq, ya. Kunan pero parlarisaqraq runamanchista castellano qallupi, ya. Hola gente de YouTube, he vuelto otra vez al canal. Ustedes ya saben que yo les hablo desde España. Mi nombre es Maggie. Hoy vamos a ver a Leo Rosas. Leo Rosas es un cantante cruceño de Santa Cruz, Bolivia. Él ha ido a concursar a La Voz México porque tenía la ilusión de ser cantante y ahora es cantante, pero como no tenía apoyo en nuestro país, fue allá a México a ganar y salió, me parece, el segundo lugar, si no me equivoco. Una vez que ha sido el segundo lugar, recién la gente, todos, las televisiones, todos han empezado a entrevistarle, como es normal, porque antes de eso ni siquiera nadie sabía de la existencia de Leo Rosas. Entonces, el objetivo, como ya saben, de este canal es traer todos los artistas bolivianos, ir conociendo y ir apoyando. Es por eso que les digo, suscríbanse, vamos a apoyar muy pronto a todos nuestros artistas, ya sea de todo el género, o sea, de todos los géneros que haya en nuestro país. Sin más que decir, vamos a empezar a ver qué nos transmite esta canción. Ah, y también comentarles, me parece que esta canción no canta solo, va a cantar con Nelly Burguete. Es la otra cantante también que ha participado en México La Voz. Entonces vamos a ver qué es lo que nos transmite. Un cual adiós, donde ni siquiera hubo afecto ni respeto, menos amor. Yo solo soy la cuerda donde secas tus sueños mojados al calor del pecado. Ya al empezar la canción, buah, transmite mucho. La chica también con qué ganas lo canta. La canción se refiere, yo creo que por empezar así es a una relación que ya ha terminado, ¿no? Es, dice, donde no hay respeto, en una relación, si no hay respeto, no hay comunicación, no hay confianza, esa relación no sirve de nada. En el momento que se faltan el respeto, en el momento que se alzan la voz, en el momento que se pierde todo eso. Y es por eso me parece que canta así a un amor ya que ha terminado. A ver, vamos a ver qué es lo que le contesta Leo. Algunas ya está más, ¿sí? Donde no hay amor, donde no hay respeto, mana ni mapscancho. Entonces no ganini. Si gancuna munakunkichis relacioniquichistas, respetaichis, respeto primero, comunicación, confianza, chay kinsa kanan tiyan chanta tukuymapi, ¿sí? Pero chay kinsa kanan tiyan uj pareja ñawpaqman rinanpaq. Entonces uyarinallapuni. Donde la pena tiene por morada un corazón sin mi corazón. Wow. Después de tantas lágrimas lloradas, quedarme sin ti es haber perdido nada. Tanto hombres como mujeres, una vez cuando se rompe la relación, ahí empiezan a valorar, mejor dicho, lo que dio la otra persona por ese amor. Ahí. Normalmente, una cosa les voy a decir. Las mujeres reclamamos, decimos, exigimos de todo, ¿no? Pueden decir, ay, que Que me estás agobiando tanto que ya no soporto. No, una mujer se preocupa porque te ama. Te pregunta porque no es curiosa, porque quiere saber si estás bien. Si te espera, es porque está preocupada, porque tú no has llamado, no has dicho no voy a llegar. Por muchas cosas se va acabando la relación. Y ahí dice claramente. Así es que yo no tengo que decir más. Ahí la canción misma está ahí. Qankunapis llaqtamas paynin. Mana confianza karqachu tukukuña tukuy ima ni. Pero si mana confianza kajtin es que warmi a veces tapukun may llakikun además maypichus ima horas chamunqa ima tapuktin runa uj runa ni ay kay jinatapuni tapushawanki manam confianza kanchu tukuy ima. Pay ma entiendenchu warmita. Pay piensan kay warmi lokuyashanña nin chay chayrayku shina comportakun mana hinachu. Entonces al menos canción clarito uyarinallapuni. Si piensas que sin ti voy a morir, hace tiempo que tú ya no vives en mí. Eso es lo que cuando termina la relación y cuando se quieren, cuando quieren volver o cuando uno quiere volver y cuando la otra persona ya no quiere, ¿no? Hace tiempo que ya no vives en mí, es que si hace tiempo que ya no estás en mi corazón, hace tiempo ya te he olvidado, es como decir, ¿no? Y la otra persona quizás no ha olvidado, es por eso que quiere volver. A eso se refiere. Llaqtamasnin, hace tiempo que ya no vives en mí, ni haqa manaña kaypi noqawan sunquypi tiyakunkiñachu. Unayña qunqayki nin, eh? Chayraykus nin uj warmi qunqanman, uj qhari qunqanman, pero uj ma qunqaqtin mask'anqa. Mask'aqtin uj manaña munanichu nimatapis ripullayña manaña sunquypichu tiyakunki nin. Chayraykus nin. Chayraykus nishaykichik qankuna si mana respetakunkichik, si mana parlankichik, si mana nimatapis ninkichis, ch'inlla ch'inlla aguantakunkichis ma nimapis tukukun. Al menos warmi ch'inman aguantakun, ch'inman aguantakun, sayk'un ripun. ¿Eh? Chayta ma qharis entiendenkuchu. A ver, uyarinallapuni. Si piensas que me vas a ver doblada, para mi corazón solo es un descalabro. La tempestad pasará y al despertar solamente serás una brinca de lluvia. Ahí, ¿qué quiere decir? La tormenta. Normalmente cuando una relación se rompe, tanto el hombre como la mujer sufre. Pero a veces tanto mujeres como hombres se equivocan al querer empezar y al querer llenar ese vacío con otra persona, buscan en el camino, se encuentran con otras personas, que quizás esas personas quieren tener una relación con ellos y hacer una relación bonita, pero como ellos dentro de su corazón, ya anteriormente dicho, si dentro de su corazón tienen a otra persona y en su pensamiento también hay otra persona, por mucho que esté con esa persona, no va a ser feliz, va a ser infeliz a una tercera persona, indirectamente. Y lo más justo sería, y lo bueno es terminar hasta que se sane la tormenta, hasta que pase la tormenta del corazón y decir, es una pringa de lluvia al día siguiente de la tormenta, de lo que ha pasado, del sufrimiento que tú estás llevando al, después de un tiempo digas, ¡guau! Ha sido nada, ya lo he pasado, ya acabó, ahora tengo un corazón limpio, sano para volver a empezar, ¿no? Eso sería lo justo. Noqa nini llaqtamasis uj relación tukukuña, ¿eh? Chay munakusuna. Entonces, llakikunki, chay hina, chay nin tormenta hina, chay llakikuyki waqanki tukuy ima tormento, ¿eh? Pero chay tormentopi amataq mask'aychu warmita, qhari kaspa warmi kaspa waq qharita. Porque waq qhari o waq warmiwan tikuqtiyki, a lo mejor chay qhari o chay warmi munakusunkiman de verdad qantaq mana ari, porque sunquykipi waq warmi, umaykipi waq warmi, piensarinki o qhari kanmanpis. Pero Si qan chay llakiykita, chay tormentaykita, chay sufrimientoyki sapitayki sanuyakun sonqoyki, arí, k'ayantin o uj tiempoman ah manaña kay yuyarikunichu, qonqaniña wateman wajtapis munakuyman ninkichismanchá. Chayraykus nin, una tormenta nin, eh? Al día siguiente serás una prenga de lluvia. Chayrayku nin chayta noqa entiendeni. A ver, uyarinallapunia. Por eso cual adiós. Hace tanto tiempo que te fuiste, mi corazón te despidió. Después de tantas lágrimas lloradas, quedarme sin ti es haber perdido nada. Si Ahí los jurados cómo se sorprenden con la voz de Leo también, ¿no? ¡Guau! Es como decir, la está rompiendo, tío. Y Leo que transmite, no es que no transmite, tiene una buena voz. Y espero que le esté yendo hoy en día como cantante bien, porque tiene una canción que vibra, que te hace vibrar aquí el corazón. La chica también es buena cantante, no digo que no, no voy a desmerecer ni nada. No, la chica también es buena cantante. Han hecho un equipo muy bueno para cantar esta canción. No sé si han escuchado de Yuri con Carlos no sé qué, otro cantante. Muy buena también, similar a esto. Pero ahora mismo la canción dice todo. No es necesario ni que yo lo diga lo que pienso, sino ustedes mismos analicen. Es un desamor, una relación que terminó, que se rompió, que le busca uno y la otra le dice hasta aquí, ya me he olvidado, ¿no? Ya pasó. Qankunapas llaqtamas pay Leo Rosas takin sumaqta, takiynin sonqoman chayan. Chikapis sumaq takin, mana nimanchu mana, porque chay jurados, chay takiqtin Leo nin juaj, nin. ¿Y? Chay nisqan sumaq takisqan. Entonces, chantapis nini kay takiy desamormanta, uj relación tukukun. Qhari takin, warmi takin, imatachus piensan warmi, qharipis imatachus piensan chayta takin. A ver, uyarinallapunia. Piensas que sin ti voy a morir. Hace tiempo que tú ya no vives en mí. Si piensas que me vas a ver doblado, para mi corazón solo es un descalabro. ¡Wow! La ¡Qué voz! tempestad pasará y al despertar solamente serás una pringa de lluvia. Si piensas que sin ti voy a morir, Hace tiempo que tú Ya no vives en mí. Si piensas que me vas a ver doblado, mi corazón solo es un descalabro. La tempestad pasará. Y al despertar ¡Wow! solamente serás una pringa de lluvia. ¡Wow! Bien, bien. ¡Wow! Ha sido preciosa la canción. Chicos o personas mayores que me están viendo, no pierdan el tiempo ilusionando a otras personas si tienen el corazón roto. Y si tienen en su lado una persona que los ama, que los adora, ámenla. Y también valórenla. Ambos, no solamente uno, ambos ámense, no pierdan el tiempo, no, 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 yo no sé, el orgullo hay que hacer atrás, ni el hacerse rogar, es pérdida de tiempo, ese tiempo pudiendo estar juntos y disfrutar. Y si se han roto, ya saben, mi pensamiento es si se rompe, pues respetar y sanarse el corazón hasta que esté cicatrizado bien para volver a empezar una relación. Ese es mi pensamiento. Llaqtamas noqa nini, ladoykichispi kasan parejaykichis, munakuychis, ama mask'aychichu ni pitapis ni uj tercer personatapis ni nada. Ni waj runata ni ni munani. Imarayku, si qankuna maqanakunkichis, uj orgulloso, uj orgulloso, tiempolla pierdenkichis. Imarayku ma parlankichischu, chanta arreglankichis, chay tiempo en vez pierdenkichis chay phiñanakuypi, más bien munanakuypi, mana pierdenaykipaj tiempoyki munakuychis. Hina ñawpaman riykichis. Si mana chayri noqa nini tukukuchun chanta sonqoyki hasta sanuyanankama sapayki kay chayman recién qallariwaj warmiwanpis waj qhariwanpis. Pero amapuni chejninakuychischu. Ma cosachu. Kunan, al menos kunan tiempo, de moda kashan, cambiana parejas. Pero piensarikuychis a ver, sumajta. Imata ganankichis hina purispa tiempollaykichis, qolqellaykichis, viejoyankichisña. Manaña chanta waj warmipis qhawarisonqachu, ni warmi kajtinpis waj qhari qhawarisonqachu. Entonces, umachakuychis, ama hina sufriychischu. A ver, uyarisun uchkitanta imatachus parlanqanku, chayman hina tukuchisun. A mí me encanta que Pensé que pase. iba a decir otra cosa. A mí me encanta que pase eso con la gente, con los participantes, porque eso debe de suceder en el escenario. Bueno, muchas gracias, Lupillo. Te queremos escuchar a ti, que has trabajado con ellos. Bueno, tengo poco tiempo conociendo a Nelly porque tenemos poco tiempo trabajando solamente una canción, que es esta, y creo que ella tiene muchas posibilidades de crecer en la cuestión pop en todos los sentidos, tanto en balada como lo acaba de mostrar ahorita, como en el up tempo, up tempo en inglés, muchísimas cosas, muchas virtudes, como lo dice Lupillo, se ve ella en su estilo, en lo comprometida que está ella con su sueño. Eso se aplaude. Y gracias de verdad por toda tu entrega en esto. Leo es un cantante con el que he trabajado más tiempo. Y bueno, todo lo que han dicho mis compañeros de halago para él, eso es un hombre que transmite, que disfruta la música, que tiene una gran voz, un gran instrumento también. Y lo que nos acaban de regalar ahorita para todos nosotros es maravilloso. Muchas gracias a los dos. Pues ahora sí, ha llegado el momento, Yair, de que tomes esta difícil decisión y nos digas quién gana esta batalla. Leo. Leo es el ganador de esta batalla y continúa en el equipo de Yair. Bueno, ve, yo no soy la única que ha dicho que transmite. Mira, ahí había 3 jurados, o quizás más, no sé, solamente han enfocado a 3, quienes han admitido de que Leo tiene una tremenda voz. Espero que de aquí en adelante vamos a seguir reaccionando a sus canciones. Por mi parte, a todos los cantantes que vaya, estoy buscando a todos los cantantes nuevos de Bolivia, a los que yo no conozco, que para mí son nuevos, voy a ir trayendo constantemente, porque quiero que conozcan si no lo conocen. Así también, si saben algo de Leo, pueden poner la información que ustedes quieran en la caja de comentarios. Así vamos a ir interactuando y vamos avanzando para que también nuestros artistas sean conocidos. Una buena manera de que conozcan a nuestros artistas también es reaccionar de otros países sus canciones, así para que la gente venga a nuestro canal, también vaya conociendo a nuestros artistas. Es una forma muy buena. ¿Por qué les digo? Porque de nada sirve irnos peleando con los demás países o con otro por cualquier tontería. Lo bueno es unirnos, ya que se acabe ese odio de cualquier cosa. Mejor es disfrutar de lo que tenemos, de nuestras culturas, de nuestros artistas, y así ellos también van a ir creciendo. Bueno, sin más que decir, hasta aquí, y voy a hablar en quechua. Llaqtamas noqa nini, kayman noqa sapallaychu nini sumaqta kasqan Leo, chaypi tiyan profesionales, nimunku sumaqta kinki, y además kaypi nin ganan Leo, Chantapis nini, imayna yanapasuman artistanchis, noqanchis qhawananchis tiyan waj takiykunata, waj lugaresmanta, chaypichus munakun chayta cantante hamunkuman canalman qhawaj, chantapis riqsinqanku artistanchista, chayman hina astawan wiñachisun. Porque si noqanchis maqanakusun kay noqaypata jaqay mana jinachu. Más bien tantakunanchis tiyan ñawpaqman rinapaq, ya? Entonces kaykamalla kachun, k'aykama noqa kaypi tardeña k'aya waj videos wicharichimusaj. Entonces, allin p'unchay kachun qankunapaq y k'aykama. Hasta aquí nomás, gente. Hasta mañana. Que tengan un buen día.